Kadwaen tayo dagiti sumaganad nga nangiyawat intensyon pagyamanda isoda Edsel and Joyce Olep. Iti panagkasangay ni Roland Royce Olep inton September 12. Panagkasangay ni Jasper Lloyd Olep. Misa pagyaman ni May Ann B. Calindas, Engineer and Mrs. Demetrio Baluga and family, Mr. and Mrs. Antonio Talosig. Misa pagyaman ni Abigail Gakoskos, Mr. and Mrs. Delphine Sumera. Misa pagyaman da Jap and Thea Rodel Valdez and family, Jojo and Michelle Haber. Para ti panagkasangay panagyaman ni Wilfred Palacio, ken panagyaman ni Annabel Palacio. Misa pagyaman ti Menjoro family, Mr. and Mrs. Frederick Valdez and family. Para iti panagkasangay ni Jessica Passion, panagyaman ni Tina Argel, Alberta Paulino, Rufino Passion. Misa panagyaman ni Marcelina Ordonio and family. Martin Balbin para iti panagkasangay ni Sky. Misa panagyaman ni Anthony Balbin para iti panagkasangay na inton September 12. Tastamet nga tayo iraman nga kararagan dagiti sumaganad nga minminatay tayo isoda Segunda Bacani, Pedro Bacani, Yolanda Garcia, Ricardo Garcia. Amin-aminatay ti Passion family, Onofre Ordoña, Francisco Balbin, Cornelio Balbin, Kentesi Balbin. Tumakder tayo. Panagyaman mi tanapili daytoy
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit kento. Kakabsat, itinaldaw-aldaw nga panagdaldalyasat tayo, adulat ta dagiti panubok, adu dagiti karit iti biyag tayo. Ngam no idaton tayo ken ni Apo Jesus, awaten tayo as ipupuso dagiti nga panubok, agbalinda nga pagtaudan, rason ti grasya ti bendisyon, agkamatalik tayo ti kinamanagayat ken kinamanangaasi ti Dios. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay, mamati tayo, ti Diyos, manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kati, nakalmesan na kempos puso mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pakawanem basbas mi, bindot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kati, nakalmesan na kempus puso mi. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanem basbasol mi, bindot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kati, nakalmesan na kempos puso mi, nakalmesan na kempos puso mi. Iti kamatwa, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydaya wenda ka, agyaman kamken ka, gapuiti naindakla, adayak mo, gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin,
ka pumiya, Jesu Kristo. Bugbog to, nganak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika makika, kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami. Sika makika, kadagiti basbasul ti lobo, awatem kadayto arararaw ni sika situtugaw iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Jesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami, kat pinagbalin na kami nga anak mo iti sidong ni Kristo. Kitain na kam kadi asi aayat. Pasingkedam kat ti panangisaad mo kada kami iti sidong tinapaypay so awaya-waya, ket iturong na kami iti agnanayon a kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Siya sino ti makaammo ti pagayatan ti Dios, saan nakabaelan at uden ti isip ti tao, ket irubo na tayo, dagiti panpanunot tayo. Gaputa butuutan ti managbaso la bagimi ti kararwami, ti naindagaan na bagi, ti dagensen, ti nasariwawek a panunot. Marigatan kami ang mga mo, iti may papan, kadagiti banag, diti rabaw, ti daga. Narigat nga adalen, dagiti adda, iti asidegmi. Anyan tu ket di, dagiti nailangitan na banag. Siya sino ti makaawat kadakwada, awan ti makaamu iti pagayatam, malaksid no inikam ti imuna iti kinasirib, ket imbaon mo kenkwana ti Espiritu, kasta ti panakaidalan dagiti tattao dito'y rabaw ti daga, iti nalinteg awagas, panakasursuro da iti pagayatam, ken panakaisalakan da babaen ti kinasirib, ti sao ti Apo. Sika, o Apo, tinagkamangan mi iti amin nakapututan. Mapagsublim dagiti tattao iti sigod a nagtaudan da. Mapagbalin mo ida atapok akas iti kasisigod da. Ti 1,000 atawen ken ka,
Mayarig da iti may sangal daw, kasla kalman a napalabas, may padada ti kaababa iti maysa panagbantay iti rabii. Layusem dagiti tattao, mapukaw da kasla tagtagainep, mayarig da kadagiti ruot at tumubo iti bigat. Dumakkel da na lasbang, ngem malaylay ken magango da iti rabii. Isurum nga rod kada kami, ti kinababa iti biagmi, tapno sumirib kami. Mabayag pa'y aya, o apo, ti panang talyaw mo kada kami, kasyam kadi dagiti adipen mo. Binigat ka di apenneken na kami ti dagbalbal yung ayat mo. Tapno makapagkanta ken naragsak kami. Iti unos ti panagbiag mi. Bendisyonan na kami kadi wapo a Diyos mi. Himaybasa na adaw iti surat ni San Pablo ken ni Filemon. Siak ni Pablo, may saak nga ambasador ni Kristo Jesus, ken agdamamet abalod gapu ken kuana. Agdawatak nga rod ken ka, gapu ken ni Onesimo nga anak ko ken Kristo. Takabayatan ti kaaddak ti pagbaludan, nagbalinak apan nakaamana ana espirituan. Pagsubli kon ni ken ka ni Onesimo, ipakuyog ko ken kuana daytoy pusok, kayat ko kuma ang makipagyan pa'y kanyak ditoy bayat ti panakaibalod ko gapo iti ebanghelyo, tapno isu ti sunom at tumulong kanyak. Nupay kasta, di ka piliten at tumulong, no diket kayat ko kuma nga ramidem daytoy nga agubbog tinakem mo. Isod gapo na adyak aramiden ti anyaman no di ka umanamong. Nalabit kay madayuken ka ni Onesimo iti apagbiit. Ngem agsublimet laeng ket makipagtaengen ken ka iti agnanayon. Ket itan saan laengen akas tagabu no diket nangatngato pay ngem tagabu. Maysa na napateg akabsat ken Kristo. Napateg unay kanyak ket ad-adda pay kuma iti panangipateg mo itan ken kuana akas tagabu ken kabsat iti Apo. No ibilang nakmetla akaduam, awatem nga rod iti isusubli ni Onesimo ken ka, kas iti panangawat mo kuma kanyak. Ti sao ti Apo.
Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti daydi a tiyempo, aduunay a tao ti sumursurot ken Jesus. Simmango kadakwada ket kinunana, saan a makapagbalin nga adalak ti si asino man nga umay kanyak, no di na met guraen dagiti nagannak ken kuana, ti asawa na ken dagiti anak na, dagiti kakabsat na ken uray pay ti bagi na met laeng. Saan met a makapagbalin nga adalak ti si asino man adimang baklay ti krus na, ket sumurot kanyak. No panggep ti maysa kada kayo, iti mangbangon iti torre, saan aya nga agtugaw nga umuna tapno panunuten na ti magastunan to, no adda makaanay a kwarta na apang lipas na, no saan di nanto maituloy ti torre, kalpasan ti panangikabil na iti pondasyon. Ang angawin to dagiti amin a makakita iti enrugina ket kunadan to, inrugina abinangon ti torre, ngem di na met maituloy. Kastamet ano ti maysa nga ari nga adda 10,000 a soldado na, ket mapannagubaten ti sabali nga ari, nga addaan iti 20,000 amang raot ken kuana. Agtugaw tupay nga mang panunot, no kabailan na asangwen ti karanget na nga ari. No saan, mangibaon to iti sumabat iti dayta nga ari, no adayo pay laeng tapno dawaten na ti panagkapyada. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastamet nga awan kada kayo ti makapagbalin nga adalak, malaksid no panawan na amin nga adda ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Are you happy today? Yes, Father. Nakarupang. Yes ko na yung nakarupangat kay samet. 1 to 10. Anya mo ti level ti happiness yo tata nga aldaw. Tata agundaway. Da kayon ti mangsungbat. Bagayon to tabagbagiyo. Tunggal sumrak tayo ti simbaan. Tata into no umay a Domingo, piyesta ti pannakaibayog sa udad to'y norte dayjay. Datayo, pannakaitangkayag. Amoy ito itangkayag. Pannakaingato. Into no next Sunday dayjay, piyesta ti pannakaitangkayag ti nasantuan a cross. Ngem, tatapay laeng, uri dati ebanghelyo tayon kasla preparationan, takuna ni Apo Jesus iti ebanghelyo tayon kunana, ti si asino man, saan nga makapagbalin nga adalak ti si asino man adimang baklay ti krus na ket sumurot kanyak. Kinangro na takunana, tihan nga makapagbalin nga adalak no di na talikodan ti inana, amana, pamilya na, anak na, agraman bagina metlaeng. Kaladay ti maawanang ka, tapno makasurot ta ken ni Apo Jesus. Apay nga tanga daytoy ti ibagbagana. Ngem no kitaan tayo ngamin, daytoy cross, dadtan ni nagdakkel, nagpintas pay ta background na. Isu ti kadakkelan nga senyal ti kinakristyano tayo, datayo nga Katoliko. Taapaya, datay laeng ti mangar-aramat ti sign of the cross. Anya dayay, naganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Dagiti Greek Orthodox, Catholic da dagitoy ngem Orthodox da, sa bali ti sign of the cross da, naganti Ama, Anak, kasjay, Espiritu Santo. Amen. Isunod na makitkita yung itatibing nga kasjay, Orthodox da gijay, handa nga Katoliko, tada tayo ti proper, kastoy naganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Katunggal sumrek tayo ti simbaan, tunggal adda aramidan tayo, rumwar tayo di balay tayo, adda mo dagiti makalabas nga nakamotor, lumabas da di simbaan, ag sign of the cross. Ngem mauawatan tay ka diti kayat na nga sa uwan day ta a cross. Dayati sa ludsod.
No usto ka di pan nakaawat tayo, iti cross. Tano daduma, no cross no kunatayon, dagansen, dadagsen, rigat, tuok. Hello? No cross no apo adda cross ti biag ko ni apo padi kano kunada nagsermon kunana inton umay a Domingo idaton yo day ta cross yo so maruno nga Domingo imbaklay na ni bakit na insultek nagtasangaw apaya iso ti cross ko nagluumag pa yung naguyaw ipagarup tayo ngamin nga no crossen kasla dadagsen ti pagarup tayo no cross no kunata yon kasla dusa. Kala ko mani apo iso nga naidansa dinusdusa da iso nga kunata yo pagsasao tayo iso ti cross ti biag ko. Yung nadaduma kamali dayjay. Iso ti cross ti biag ko. Dayjay na kumano daduma ka dayjay ti pagsasao tayo iso ti cross ti biag ko. Sinno kada tayo ti awan ti cross ti biag na adda amin. Ngem depende di panangawat, depende ti panangaccept, depende ti panakilangan tayo iti dayta nga cross. Amoy isugurod nga positive kunada, kadaanan nga explanation na dayjay nabayagen. Negative, haan? Oh. Kitain nyo ta ayan ti kiday yo. Kiday laeng negative dayta. Ngam no pinagkurat mo adda kas diyan na positiben. So kung nagkas diyan ka adu nga kuraret na iso nga adadumet nga positive tibiyag mo doble pay. So kung nakarupangat ka adda kanyak basit ngam ikik katekon. Positive. Apaya adi ammo yo no ti cross tayo kakabsat no ammo tayo ti makilangan iti cross tayo agbalin a blessing. Bendisyon ti tunggal cross. Sakit. Nakanig-negative ti panagkita tayo ti sakit. Nalapog, sakit manan. Sino yata nagsakit? Nagsakit tayo maamin. Iso dagiti dadduman, gabot adda sakit dan, ala sililiday ti rinadan, ala aging nga matay dan ma-depress dan, madi nga attitude iti sakit. Normal ang agsakit tayo amin. Hawan pa basulom ano data kinamamunsyon mo ka nakakaro ta high blood ken uric acid mo ore lang agkukuritrit dagita imima basol mo. Panubok iti biag. No daduma dagiti panubok iti biag tayo dita nga agtrab-trabaho ti grasya ni Apo Dios kanya tayo. No daduma di tay kayat. Ken dayto ti pampanunutan tayo, the more you complain, adda adumagsen. The more nga marigatan ka, the more nga agkumkomplain ka, the more marigatan ka. Anya mo ti kumkomplain na, kala siya kuma, idi anak pa yung mga padi, inyo ubing kumot, anya dagiti complain ko. Number 1, adal. Apay nga adal? Ngamin ti panagadal kanyami, sideline mi laeng. Ti adda nga biag mi, mangruot, aggapas, ingka agpainom tinuang, jay tula extra nga time mo, ison tula ang ting ka pa nagbasa, iti rabii, ay apo. Day diinang ko, talaga narigatan na ka nagbasbasa idi apaya, day diinang ko, pimang grade 4 mo ilagamin ti nagpatinggaan na. 13 kami ko mga agkakabsat, imbag ka tanatay nga nasapa, dagay talo, tapno sang pulo kamay. Kasano pa nangisuro ti grade 4 ta, sanga pulo nga anak na. Pulos man, tatamutan ka, ayan na di anak mo, sadot dagiti naganak, at the tutor na father. Wow, hello. Naka-tutor pa yan. Da kami, ni inang ko di nakampainsor, ay apo. Awam mo ti dekdeker gamin kada kindergarten di ubing kami. Problema ta sumrek kami di eskwelan ingkay agbasa nagbatit mo lapayag ko jak magawat di kasinsin ko dakkel lapayag na isong alaklaken na nga gawatan tadi maawatin ni mistra di ko ang kaing kasumurutan kunana mapanak sumurot kada di kasinsin ko kada man ako apanak agbasa grade 1 ni Rupo Piman nagmayat mo di pukis ko idita pinukisan nak ni amang kisang sangakot sara tinabatid toy nagsilap dita ni santo nakabagak mo ti bagko ka detay silopin ti detay laki 7 nga asukar na puskol dayjay adda munggol nga lapis ko ken papel
Day nga lapis nalaing maniinang ko ngem kabaw. Di na mo tinaharan, pinabalunan nakti palang, amuyo ti palang. You do not know palang. Tay naingpis nga pagpukan ti unas. Taharam to di eskwela. Asyay ka tataharak ka graduanak ka magudwan di lapis basita. Ay agkaratukol mo di. Ay nakakita kay lapisan? Adi yun sabi nakita mo ti lapis. Magudwan ata. Inton mataharan maudi nga ti kap. Matukol mo. Anyo maawatan dati ta rich kid kayo. Hindi pa lobbying kayo kada sharpener. Ha? Ada kami lapis. Hindi ko ang kamayatan. Nginaangat ka o mayatan. Kagasim mo data nga, agbasa, aging gana nga ti panagbasa kanyak, sideline. Iso nga, agkumkumpleng jiri inak, basa man na. Ti karkararag ko idi, awang ko mabasa. Dagito yung mamestro tata, kada estudyante, adda ko mabasa. Nagkuyom labaset, suspende. Umpay ga, makaumapay ka, dagito ubing nga kitaan. Kasi, iso nga, aging gana nga, nag-high school kada ko, secondary la, tibiyag ko tinagbasbasa. Naibagada nga test kada exam, apo complain. Hindi ko nagdaagda ti theology nagbalbaliw. Inawat ko, no kas estudyante ak. Masapol nga arakupag ti kina estudyante, I embrace my life being a student. Limag-an amin. Lima ka amin, dimmaras amin. Agbirbiro kak pa'y ti quiz. Awam. Hala limag-an amin. Kasi rigat ko dahil ubingak, hindi ko binalbaliwak, dahil ko masumayat, wun. Kas jeti biyak tayo. Adda amin krus tayo. Adda amin pakarikutan tayo. Ngan no hamong arakupan, damor yo complain, damor nga rumigat. Ibagbagak kada kitay nakadkadwak, kada kitay naggigan kanyak. No agaplay kayo ti trabaho, dita first year yo. Ano sanyo? Complete win nyo. Haang kay nga agkumkumplin, hang kay nga give up. Uray no, agresign ka ta umuna nga trabaho, ta-apply ka sa bali, the same nga iya pagtrabaho, addan tulat ta chismosa, addan tulat ta tangsit, addan tulat ta manglilipot, addan tulat ta mangiruruman. Uray sa dinot pa naman, the same. Iso nga ko nak, anusan nyo? No maayat mo dayta nga pagtrabahuan, maayat mo dayta, isunto ti mangitan uking ka. Tano na duma ti attitude tayo, no agkumkumplain, agreklamo, damor nga rumigrigat ti biyag mo, ginganang agsakit kan Kalasyak ko kanayong ko nga istoryaan, padiak. Idi ka orden ko mata ka, adumot ang anya nga ta, agkontrakturak langatan, kung kunak matidi Nagado ko mga lugang kao. Aga brudak langatan, nagadua nga panunot. Ag-reunion kami, kanayong ko istoryaan, di may sangabats ko, nakapaspasaw, imbag kanyam atapadi ka. Kada kami ka manalon kam, ni apa niya pa nagkunam, nagrigat ti biyag mi, kunanak, agsinukat ta kunak. Ila agsinukat ta. Uray 2 bulan la, ang sikat ti agpadi ta siyak ti agtalon. Agraman ni bakit mo kung nakumangam topol mo. Ay, anla nga na, topol mo, madia. 2 bulan kumamat. Lagsinukat ta ko na, di ba nang ipagarup na no padi kan, mayat ti biyag mon? No. Depende. Nanang ka man, tatang ka man, mestra ka man, government employee ka man, government official ka man, padi ka man, depende di pa nangarakop mo, biyag mo. Isugard nga sinaludsod ko kada kayo, mano nga level, kasano ka nga to ti level ti happiness tayo tata. Uri ka padi ka, adda amin, kanam, adalugan mo, adda ka, tata mo, agong unget, obra, mawang pa'y makimisan, ata, agmumuriyot kas lagregla. Taapaya, no pagbalinam nga miserable ti biyag mo, uray padi, no ham mo nga awaten di biyag mo, no ham mo ma-acceptar, iso nga iso. No anya tinaitir nga biyag mo, tapno agbaling ka nga naragsak, arakupam day ta nga krosmon. Adda ayan nala ka nga biyag. Adda. Tinala ka nga biyag, no awatem no anya di panubok king ka, damor nga bendisyon nga agtrabaho ni Apo Diyos king ka.
Ngam na agreklamo ka, agpabasol ka, no ti pusom ka, agbirbirok ti akin basol ka, dagiti pagkapsutam. Ay, simakita patong mo, gapo ti uric acid ti karawot mo, kunam, adanang kulam kanyak. Kapay laawatan, kinarawot ko kunam mo. Iso nga uray na anya ti aramiden tayo, ti umo na nga aramiden, tapno agbaliw di jay awura tayo, agbaliw di jay biyag tayo, awatem, acceptarem. Ni Apo Isus na, datatakros na na. Mano nga kilometro nga inawit na, tinuptupraan da, kinugkog ta, dinuyok da, sinapsaplit da, ngam inarakop na. Kamaudyanan na, day tanga krus iso tinangawit kanya na. No si kakaama ka, awatem ti agbalin nga ama. No ina ka, awatem ti agbalin nga ina. Agfocus ka ti pamilya. No mestra ka, apay nga simrag ka nga mestra sa kasi rurupangot. Iramraman na kami pa, good morning ma'am, good morning. Kalalaka da basol min. Good morning aklaan. Anya ti problema nga iramraman na. So nga kita may mister nung daduma ka mabainak pa nga good morning ta ladala na kakurot ta. Amet nga amin. So ka maudyanan na sa laeng lumagan day biyag no arakupon tayo day ta across ison tumet ti mga wit kada tayo. Adda may nga padi. Kuna day obispo. Adda sumangput nga madre agyan dadta parokyam katulungam ti misyon. Pagyanam to pala ta kumbentom na awang pagyananda. Apo dati magpadi, one apaw, out of obedience. Napamait, inawat na da kita mamadre. Awang pagyananda, nagyanda di kumbentaw. Tinarami da di padi na pan nagkalkalapaw, ijilikod ti kumbentaw. Ngam aglulwa, aglulwalo, aglulwa. Diyan ka nakaykayat ni obispaw. Napan nagipulong ijipada na nga padi, apon, dos-dosa anak ni Apo Obispo, apaya nga kasjay mo, kunamo ida padi, nga napan na nagkamangan, ading, dayta kung kunam nga rigat mo, kastalaeng na rigat pa'y kasta, no ikumpiram ijirigat ni Kristo, ay wen gayam niya. Wen. Nadaduma ka, ado ti complain tayo, ado ti reklamo tayo, ipagarup tayo kaslaladay tayo, da tayo tinakaad-ado ti krus tayo. Adda amin pinagdadaanan. Anya ti kapintasan, awatem, acceptarem. Anya ti kapintasan, ibaklay mo. Haam mo nga ibalang, damor mo, damor nga talikodam, damor nga agkomplain ka, damor asumursurot king ka. Acceptarem. Tinakapinpintas nga, inted na nga namnama kada tayo, no hamon ka ba ulan ta marigatang ka, that's the best time for you to kneel down, agkararag, agparintumang. Anya ti ibagam, apo marigrigata na, jak ka ba ulan, amok nga si katinalaing nga agawit ti cross, ala emun. Di gundaway nga agpakumbabakan nga hamo ka ba ulanan, di gundaway nga marigatang kan kahamo nga kaya, dahil ti the best nga gundaway nga agparintumang kan nga, apo jak ka ba ulan, jak amo ti solution na, jak amo no inya ti pamayakon, jak ka ba ulan, awati mon, dahil ti kungkunan nga relasyon kin ni Apo Diyos. Dahil ti kungkunan nga naunag nga relasyon kin ni Apo Jesus. Tano ti biyag tayo ka, sublyanan tayo, matay kan, di mo pa'y napadasan, tinagragsak. Taapaya, puros complain, puros pamabasol, awang pa'y nasaya at nga maitid mo nga relasyon ta, amin nga tao kadakes, amin nga pagtrabahuan ka impyerno. Haan ang impyerno tilubong. Idi na itangkayagan ni Apo Isus tilubongan, nagsabat ti langit kendagan ka, napasanto tay aminan. Kanya-kanyang pagkapsutan laengan, nagbalin nga nasaya at tilubongon, ngam no ti pa nagkit-kitan pa ila tilubong ka, nakadakdakas, demonyo amin, nagado nga mangmangkik, nagado nga al-alyay, so nga tila kabuteng mo, tarupam lak kabuteng mo, nagsarming ka. Kasla nagdakas tilubong, han, nasaya at tilubong, napasanto babaan kin ni Kristo. No di pa nagkit-kita tayo pa ilaeng adayupay. Isungorod nga tatanga, anyaman nga pagdaanan, anyaman nga problema, anyaman nga pakarikutan.
awati mo, nahamo kabailan, agparintumang. Day tati isusurot kin Kristo, isang ako na, oray addaan anayam, oray adda problema, oray adda pakarikutam, oray marigrigatan ka, no arakupom day ta agbaling ka nga naragsak, maituloy mulat tati agayat, maituloy mulat ta nga iwaragawag kin ni Kristo. Maituloy mulat tati agserbi ka dagiti tattao na, taday tamot ti kayat na kadatayaw. Kano nga rodno, agparintumang tayo mat nga mangitid day ti cross, mangi daton dagiti cross tayo iti biyag tayo. Napadasan nyo tinagawitan. Nagibuat, Ilocano, nagibuat. Da kami kanaruam kam nga gibuat. Dua nga alula, nga tabako, wano ruot, wano kuribot, wano apanda kampay paawitan iti dijay almost 70 kilos nga dijay bungon ti tabako. Nagtang kanta, isang na ilimnak dati ulok ta talaga napaawitan ta. Kitaan yun, agibuat kayo ka na laklakat ni mangibuat, no agparintumang ka no nabababa ka, haan? Oh, hanggang magawawit nga minsa. Kitaam no irugim, iji baba nga ibuat mo nga ipigsam, iji ti pangalaam ti pigsam, iso nga, iji parintumang mo iso pangalaam ti pigsam. No nakangato ka nga mangibaan nyo kami amo ti agawit kat. No nakangato ka nga agawit hawan pigsam, iso day parintumang mo iso pangalaan ti pigsam, iso day jay. Di parintumang tayo dito, iso di paggapuan ti grasya ni Apo Diyos. Kano maawit tayo day ta, anya ti maginawa tayo, iso nanto mangawit kanya tayo, adda ginawa, adda ragsak ti puso, uray pa no adda sakit mo, mabalim mo ti agayat, uray pa adda problema, mabalim mo ti agragsak, uray pa addo ti pakarikutan, mabalim mo ti mangliwliwa iti sabali. Dahil ti benefit na, no ammo tayo ti makilangan iti cross tayo. Dahil ti magunod tayo, no ammo tayo ti numayat dahi attitude tayo, nga ngawat dahil nga cross tayo. Kamaudyanan na, ulitin tayo, isuntumot ti mangibitin kanya tayo, isuntumot ti pakaisalakanan tayo, isuntumot ti pakaitanukan tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsway ti langit kandaga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak san anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamat anailansa iti krus, gapu kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. At dani Apo Jesus iti baet tayo, babaan ti balikas na, ken ti pannakapisi ti tinapay, kas may sa agimong anagtitipon itinagan na, agdawat tayo iti ama ana ilangitan kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo iti tonggal panggep, pupat gam dagiti dawat mi. Tapno maipeksa ka na yun di simbaan, ti panakikaykaysa na kini Apo Jesus sa Kristo,
Iti Eucharistia, babaen iti agtultuloy, a panagserbina, iti ayat ken kaasi. Kumararag tayo iti Apo. Tapnoy trabaho dagiti amin ang mangidadaulo kadagiti nasyon iti sangalubungan ti kapya, panagkikinaawatan ken panagkakabsat, tapno agbiag tayo as itatalnin naay ken tattao nga addaan dayaw ken takneng. Kumararag tayo iti Apo. Tapno masarakan dagiti napanglaw ken nabaybayan ti talikda ken ni Apo Jesus babaen tinapnuan ayat nga itutulong dagiti kakabsatda a Kristiyano. Kumararag tayo iti Apo. Tapno may turong iti simbaan dagiti mapukpukawan tinamnama iti panagbiagda. Babaen ti inspirasyon ti Ebanghelyo ken tiwagas ni Apo Jesus iti panagayat kadagiti tattao na. Kumararag tayo iti Apo. Tapno maiteden iti agnanayon na kapya ken kinaragsak ti pagarian kadagiti kakabsat tayo nga imunan na pimusay ngem datayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo patgam dagiti dawat mi, denggam ama dagiti dawat mi, kat tulungan na kami atat tao, nga agpaay iti sabali, ket maikari kami amakiranod iti agnanayon abiyag, dawaten mi amin dagitoy itinagan ni Apo Jesus nga anak mo ken Apo mi. Tinagbanugan mita may miidatun dagitoy ti bunga ti anus recta ken rigat apagyaman mi ken kaken mangyeg kasen ayat waten ka tuy sa ti tao nagurabay makita ngem ayat tininaon da kadagitoy nga ima gaita sinulog kat magiyawat kadagiti daton anak narayan isuda ma beklaeng ti pagkayawatan ikapyarag saken ayatan na Diyosan waten kadwapo dagitoy sabut ti tao nakurabay makita ngem ayat tininaon da ima anakayawatan ti kapyarag saken ayatan na Diyosan isudan to
sakdap kadagiti amin at tao ti wagas ihayag. Watem kadwa dagitoy sagot ti tao nakurapay makitangem ayat ilinaunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos apoon ti ayat ken kapya ipaay mo kadita umiso ti pannakaidaydayaw mo babaen dagitoy daton mi ket maikaysa ka masipupudno ken ka iti pannakiranod mi iti daytoy Santa Misa gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken diso agyaman kam ken ka o apo nasantuan nga amaman nakabalin kat agnanayon a Dios. Ta itasidong mo adda kami agbyag kami kat agunnoy kami kat kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga saan mi adi marik na ti inaldaw a panang nga asim kada kami no di ket kastapayan nga adda kada kami ti talget ti agnanayon apan nakaisalakan ta ti Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo ket namnamaen mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon yan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi anansata agyaman kam ken ka ket makitimpuyog kami kadagiti angheles amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos sa dagiti amin, amin na parswa, ti langit kandaganap no, iti pakainaydayawa, usana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao
tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, innak ka minsalakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, innak ka minsalakan, manubot sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sa ngalubungan, kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met nilayo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon na biag. Ket magiranod kamto kinainggasat na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kakukuam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adin ko ang O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. At to'y ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo may kakanyak, namti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy karar. sa bali di mananamnaman arakupen na
agbasagang ngarut ken ka, tawan sa bali di mananamdama, aragupen na ngarut Allah, sakbay nga inak may wawa, may kumani ka o Diyos ko, nalukoy unan abiyag ko, nasikalain o apo, tiyang mo ka makatulong tuwin mo, may kumani agbasagang ngarut ken ka, tawan sa bali di mananamdama, aragupen na ngarut Allah, sakbay nga inak may wawa, may kumani ka o Diyos ko, amin amin na palikod ko, nasikalain o apo, tiyang mo ka makatulong mo, agbasagang ngarut ken ka, tawan sa bali di mananamdama, aragupen na ngarut Allah, sakbay nga inak may wawa. Kumararag tayo. Apo tartaraunan ken bibiyagen na kami babaen ti saom ken ti tinapay ana ilangitan. Ipaay mo kadi tadagiti naindaklan a parabor ti anak mo, iranod da kami adi agresat iti biyag na ana Diosan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Parinto, men. Agparintumeng tayo, lualwan tayo dagiti sumaganat. Kapya iti panakikapya ti sangalubungan. Namarswa iti amin, daydayawen ken pagyamanan da ka, gapo ti sagot ti biag, ken iti pamati a mamagkaysa kada kami. Iti panakaipateg ti sapasap a pagtaengan. Pagbabawian mi ti panagbalin mi, anakayakay, adayo ti tunggal maysa. Iti nakaparsuaan ken iti bukod mi abagi. Aklunen mi at ikinaagom ken ti dakes a kababalin mi, ti nakadadaelan ti relasyon mi ken ka.
iti padami a tao ken iti daga. Nagbalin a lupes dagiti nadameg a daga. Nadadael ti kabakiran. Narugitan dagiti baybay ken karayan. Agsagsagaba dagiti gumawgawawa a kagimungan ket agasasog ti daga. Hesu Kristo ngay ayaten mi anang iyebkas ti kapya kadagiti mabutbuteng a puso. Tignayan na kami nga aggaraw anapnuan asi. Samayan na kami nga agtrabaho, tapno agsardeng ti panagsukisok, panagaapa, ket maisubli dagiti nadadael alangen-langen. Ken ka itigimong puyog, dagiti naduma-duma a pammati, iti sidong ti sangkatawan, ken iti sidong ti sangkaparswaan. Prinsipe ti kapya, babaen dagiti sugsugat mo. Isuro na kami ang makikaysa iti sugsugat iti padami a tao, iti parswaan ken ti sangalubungan. Babaen ti panagungar mo. Aramidan na kami at tao ti inanama, nga daan sirmata ti panagbalin, nga arado dagiti kampilan, ken dagiti luwa nga agbalin aragsak. Sapay kuma agdadagop kami ang maysa pamilya, nga agtrabaho para iti kapya. Shalom, dagiti amin at tao, ket agtaengda as itatalged, ken aginanada iti natalina ay adiso. Amen. Kararag para iti nabalaygi apan nakisayangkat ti dalyasat sinodo iti Arkidiocese ti Nueva Segovia. Nailakitan nga amami, gubwayan ti biag ken misyon. Agyaman kami kat siya ti pamati, ngayon sagot mo kada kami. Imuna ken agdama akapututan ti Arkidiocese ti Nueva Segovia. Iti panangisayangkat mi ti misyon nga agbalik sinudo a simbaan ditoy Arkidiocese mi. Punwem kad dagiti puspuso mi ti Espiritu Santo, tapno agdalyasat kami kas peregrino a simbaan, anairamot iti panagkaykaysap panakipaset ken misyon. Uapo mi a Hesu Kristo, sikati na imbag a pastor a pagkamangan ken suruten mi. Tarabayem kad a kanayon ti arsobispo mi, dagiti papadi, relisyuso ken amin alaygo, tapno ti panagdengeg mi iti nasantuan a saom, ken ti kapadasan ken karirikna ti tunggal maysa. Matingiting mi anaing kararagan dagiti addang insayangkat mi, amang pabaro ken mangpaduras iti pammati mi. Sapay kumata iti panagtutunos mi ti baet ti panagsusupadi, agbalin kami apudpudno a saksi ti ayat mo, kabayatan ti panangipagpangag mi ti asog dagiti kanunumuan, ken panangitagnay mi ti amang risot kadagiti pakaseknan ti biag mi, kagimungan ken iti pammati. Espiritu Santo, Diyos ti kinapudno ken kinasirib, bendisyonam amin aganwat nga insayangkat mi, ama inaig ti dalyasat ti sinudo a simbaan ditoy Arkidiocese ti Nueva Segovia. Ited mukad kada kami ti espiritu ti kinapasnek nga agtutungtong, kinapakumbaba nga agserbi, ken kinatred a mga rakop kadagiti wagas ti kinasinudo ken kinakristyano. Sapay kumata tunggal parokya ditoy Arkidiocese ti Nueva Segovia, ket agbiag ken agbalin a sentro ti pammati, ayat ken namnama iti Dios. Managayat unay nga amami, babaen ti panangibabaet ti naingasatan unay nga Apo Santa Maria, Birhen ti Caridad, ken amin a patron kadagiti parokya ditoy Nueva Segovia. Agtalinaed kuma anapasnek ti dalyasat sinudo a simbaan, ket kanayon kuma anapudno a katalek ti Apo dagiti sagot na. Agbalin na saksi ti Ebanghelyo, tapno kas maysa nga Arkidiocese, dumteng ti pagarian ti Diyos nga agari ti hostisya, ayat ken kapya. Amen. Tumakder tayo. Kalpasan ti nasanton ami sa maaramid ti meeting evaluation dagiti kakabsat nga lektor. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog kayo taawatin nyo tinadaega pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen.
Isalakan na kay kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaan nagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Dari kagaya surut kanya masamulat talimutan na magina ibaglay na tipos na tet surutan na ibaglay na tipos na tet surutan na hindi siya sinuman ang magpapaleng di biyag na mapukaw hindi magyaman di biyag na kinayat ay salamat mo. Amin nga kaming